Okunene okuhepa. Eyuva ra zu muno mohapatwa Karuvi Mbaikeha, mohapatwa Karuvi Mbaikeha ozombanda i na zo. Eyuva ra zu muno omuatje Perarera ngwi wa Hiyakengondoro wa ri eninga ri yondana ya Karitjita ongongoro. Ingwi wondwa yetu yangu wa katwa kaina kuwa ya muka Katjombo, ome wa Rukumwini, nge ha ri, nge ha twa ikoti ya zongumba yovina ovitwezu. Popezu kure na Perarera omuatje ngo wondwa ndji yovanatje mbo wozosengo omirondo, ondjo mbo tezo ivazano zeepondwezu. Ndja mu rarire omundu ngwi womareko nozongoro zondazu otjotjimundi wa ina Katare ngwa katira kihindira tja wana tjovikovikongo ya Kazahuro komaozo ongano nge ha twere. Minikwa mba ri otjitambi omuhoko wOvaherero. Muatje omusia omukwao ngu mba mwine ngo muzorondu wozombaike ozohara nozongaku ozonde. Ka kwaterwa uriri kehindi konganda na Kameri popezu kure na pa kwaterwa Kaananene omuatje ngwi ngwa kwaterwa koKahume. Minikwa ovaningandu eṱe mbu twe ve muna, ovahumandu ngu he ve mwine, ingo mundu ngo muzorondu ngwi. Minikwa mba ri otjitambi omuhoko wOvambanderu, musia wa Ndende wa na ya Kambonga Umaatje, ovanatje vandje Kaviryanuka Mahangu wa na ya Tjiputa zongombe, ovandu mba nondjupa ava zerura otjitata, ngave tjinda ve hanuko, ngave tura ve notjitata yoruhere. Minikwa muatje wa Keya wa Kakotoka Mahoze, wa hiya koutenga rindi mba utenga okutemuna nao kapenina namba ondeu. Me manene mozombinika, minikwa ezombara omukwaniirwa, vanane opolitika, muatje wa Kavekotora wa Nandimbo mukwetu. Ndino ndo me rire mukwetu, ami Evanastus Karonda imba kurama mba. Muatje wa Muinyangwe mukazona, minikwa muatje wa Katjai mongombe yetu ndja suma ondendere ti mai tja vi, mba teza mba ivaza pasi vivari uriri otjonga kana kaweza, tu kondjera pamwe korukondwa yetu ngo, minikwa. Nambano mari toko, omuatje wa Karonda wa tja hi ye kutja o ha kapwire ku wayo okukotoka konganda. Kwa zu okanatje ku ke ha riri, ke tira potjivereko. Kwa zu oviṋa mbi ha rurapwa poo mbi ha kotorwa momuinyo vitatu: omuinyo, ehi, oruveze. Kavi kotorwa tji vya kamunika vya hera tji vya i, kavi ungurirwa rukwao. Nambano muatje wa Kavekotora ma zu mba ma tja otjira tji kaina koviro ovikwao, oNamibia tji tja pa tji ngari kotoke. Ovahumandu mbe ha zuu, orondu onguturiro ndji hi na hi, pa sana yo okukuturire uriri. Nu ndeeri ombara mai ndji yaze movandu vayo ndino ndi, kokutja ombura ndji mai yende atu ha rire omuhingo mbwi. Muatje wa Kavekotora nandae mbu na wo, muatje wa Meipi mba ndaasi ma kamba, muatje wa Muinyangwe, ndji yaze me kamwe ndji rorise. Otjikando tjimwe uriri, otjikando tjimwe uriri, katji ze pondana, tji mba zu nokundreipa me kotora. Tu notjiṱiro otjindjandja, tji tu rira ombizo mbizo, mba tja ndji yaze me, mutu matu uru pamwe. Nambano muatje wa Harirwako ngwa rondo kotjihavero, hi na kukupa omambo ndino ndi, omambo mbe ku pa eyuva rosala, nandaku mo zemburuka. Muatje wa Kandirikirira otjingundi, nandaku ongurimba ngo wonganda youkambe womano, nga tja zemburukisa oviṋa mbi tjiva mbi. Nu mba tja mondjira ndji mo hakaene na Tjiritwepo, mo hakaene na Mukambure, mo hakaene, mo nana Ovaherero, omundu auhe ngu nombango ye, ngu nokangombe ke, ngu nouyere poye. Nu mave ku uru. Tji ve ku uru o rire otjingundi, o tata hungira novarumendu, u tja kari yarwa oho na omuyendo womutundu wo notjondu yondu, wa hwa ngu zera nguro tjozongarangombe ozondema, nge ku vatere. Tatera itja ovare wozongombe mbe ha ri vitiya ozongombe ri mba tumba ozongombe nyi, hungira, hungira, hungira nomaendo omahi mahi, nangwina ku na tjikutu korunyara kengara kouye mbi tumba kutamuno kovirongo vya utwa kuturi iho na nyoko pokuyana, otja tate uriri kokandumba ku novandu we ku ve ri ovarumendu ozondjisa ozombapa motjiuru ozombaike ozombi ozohara ozongaku zoruuma, posi ya mba ṱiza ombazu nouingo na okuhungira puno iho, mave ku vatere okuhepa rwe nohange. Amuhe mbi kutja ndji yaze me vandu. Ale, opuwo matu kayandja komurungu. So, eṋe mba tji mu hi na kutoora omake koviungura vya muatje omutjite omuramwe mutete. Ongwaye, imba komurungu wandje, imba komurungu wandje, tooree omake, tooree omake. Ongwaye tji mu hi na kutona?